Un matin, je me suis réveillé roi de Thèbes. Et Dieu sait si j'aurais aimé faire autre chose. Il fallait dire non alors. Oui, eh bien j'ai dit oui. Après le suicide de leur mère et l'exil de leur père, Éthéocle et Polynice, les frères d'Antigone, s'entretuent pour le trône. Créon, leur oncle à qui de fait revient le titre de roi, décide de n'offrir de sépulture qu'à Éthéocle et non à Polynice, qualifié de traître. Quiconque osera enterrer le corps du renégat sera puni de mort. Mais Antigone, sa nièce, brave cette interdiction. T'étais où? Ah, nourrice, j'étais dehors. Sans blague, t'as vu tes pieds? J'ai été me promener. À 4 heures du mat? Oui, pas de problème. Tu avais rendez-vous? Tu as un amoureux? Non, nounou, je n'ai pas d'autre amoureux qu'Aimon, mon fiancé. Je peux même te jurer, si tu veux, que je n'aurai jamais d'autre amoureux. Ismène, la sœur d'Antigone, entre. Oh, toi aussi maintenant, mais allez vous coucher, les filles. Laisse-nous, nourrice. Ismène, qui est au courant de l'intention de sa sœur d'enterrer leur frère, essaye de l'en dissuader. Si nous faisons ça, nous mourrons. Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Créon est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui, dans la ville. Je ne t'écoute pas. Et Aimon, Antigone. Va te coucher, Ismène. Eh oui, Aimon, le fiancé d'Antigone. Oh, un mec super. Tiens, bah le voilà. Antigone se jette dans ses bras. Pardon, Aimon, pour notre dispute d'hier soir. C'est moi qui avais tort. Oui, ils se sont disputés la veille. Ça arrive à tous les couples, hein. Tu sais bien que je t'ai pardonné. Oh, tout un soir gaspillé, un beau soir. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Bah, entre nous, si ça continue comme ça, c'est mal engagé. Et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes, un bonheur. Waouh. C'est plein de disputes, un bonheur. Faut que je me la note celle-là. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Oui, Antigone, je t'aime. Bon, ils s'aiment. Mais Antigone lui dit qu'elle ne pourra jamais être sa femme, sans toutefois lui en donner la raison. Ce qu'Aimon prend pour un rejet sont en fait des adieux. Il sort tout penaud. Ismène revient dans la chambre de sa sœur. Je ne peux pas dormir. J'avais peur que tu sortes et que tu tentes de l'enterrer malgré le jour. C'est trop tard. Tout à l'heure, quand on s'est vu, j'en venais. Antigone? Non. Créon, le roi, apprend qu'on a recouvert de terre le corps de Polynice. Qui a osé? Qui a été assez fou pour braver ma loi? On pense que c'est un enfant qui a fait le coup, chef. On a relevé des petites traces de pas. Un enfant? À qui avez-vous déjà parlé de cette histoire? À personne, chef? Voilà l'ordre. Je ne veux que vous près du cadavre. Et pas un mot. Si le bruit court dans la ville qu'on a recouvert le cadavre de Polynice, vous mourrez. Le cœur s'en mêle. Et voilà, c'est cela qui est commode dans la tragédie. On donne le petit coup de pouce pour que cela démarre, et après, on n'a plus qu'à laisser faire, ça roule tout seul. Plus tard, Antigone entre poussée par des gardes. Lâchez cette jeune fille! On l'a arrêtée, chef, près du cadavre. Qu'allais-tu faire près du cadavre de ton frère? Tu savais que j'avais interdit de l'approcher? Ce qu'elle faisait, chef, c'est pour ça qu'on vous l'amène. Elle grattait la terre avec ses mains. Elle était en train de le recouvrir, encore une fois. Un peu que je l'ai recouvert. Et cette nuit, la première fois, c'était toi aussi? Oui, c'était moi. Laissez-moi seul avec elle. Et pas un mot. À personne. Pourquoi as-tu tenté d'enterrer ton frère? Je l'avais interdit. Je le devais tout de même. Ceux qu'on n'enterre pas errent éternellement sans jamais trouver de repos. C'était un révolté et un traître, tu le savais. C'était mon frère. Avais-tu parlé de ton projet à quelqu'un? Non? Alors écoute, tu vas rentrer chez toi, te coucher, dire que tu es malade, que tu n'es pas sorti depuis hier. Ta nourrice dira comme toi. Je ferai disparaître ces gardes. Sympa le tonton. Non, pas d'accord. Je retournerai enterrer mon frère. Antigone ne se résout pas. Bah oui, c'est un peu l'idée de la pièce. Tu irais refaire ce geste absurde? Tu as donc bien envie de mourir? Ne vous attendrissez pas sur moi. Faites comme moi, faites ce que vous avez à faire. Je veux te sauver, Antigone. Vous êtes le roi. Vous pouvez tout, mais cela, vous ne le pouvez pas. Petite orgueilleuse. Tu crois que cela ne me dégoûte pas autant que toi, cette viande qui pourrit au soleil? Tu penses bien que je l'aurais fait enterrer, ton frère? Ne fût-ce que pour l'hygiène. Mais pour que les brutes que je gouverne comprennent, il faut que cela pue le cadavre de Polynice, dans toute la ville, pendant un mois. Vous êtes odieux. Oui, mon petit, c'est le métier qui le veut. Pourquoi le faites-vous?
Un matin, je me suis réveillé roi de Thèbes. Et Dieu sait si j'aurais aimé faire autre chose. Il fallait dire non alors. Oui, eh bien j'ai dit oui. Eh bien tant pis pour vous, moi je n'ai pas dit oui. Qu'est-ce que vous voulez que cela me fasse à moi? Votre politique, vos nécessités, vos pauvres histoires. Tu aimes Aimon? Oui, j'aime Aimon. Eh ben alors, tu veux pas partager ce bonheur avec lui? Oh, vous me dégoûtez tous avec votre bonheur, vous n'avez que ce mot à la bouche. Et puis là, Ismène revient et dit que maintenant, elle veut mourir aussi. Tu l'entends, Créon? Elle aussi. Qui sait si cela ne va pas prendre à d'autres en m'écoutant? Qu'est-ce que tu attends pour me faire taire? Qu'est-ce que tu attends pour appeler tes gardes? Oh merde! Garde! Emmenez-la! Ismène sort en criant derrière elle. Aimon entre dans tous ses états. Père, oublie-la, Aimon. J'ai tout essayé pour la sauver. Père, je suis ton fils, tu ne peux pas me la laisser prendre. Elle a parlé maintenant. Tout Thèbes sait ce qu'elle a fait. Je suis obligé de la faire mourir. Plus tard, Antigone restait seule, avec un garde. Et comment vont-ils me faire mourir? On va vous murer dans un trou. Vivante? Oui. Si vous avez besoin de quelque chose, vous dites? Est-ce que tu pourrais remettre une lettre à quelqu'un quand je serai morte? Oh là là, non, non, c'est des ennuis ça. Je te donnerai cet anneau en or, si tu acceptes. Bon, ok. Très bien. Écris. Mon chéri, j'ai voulu mourir et tu ne vas peut-être plus m'aimer. Mon chéri, j'ai voulu mourir, tu ne vas peut-être plus m'aimer. Et Créon avait raison. C'est étrange maintenant à côté de cet homme, je ne sais plus pourquoi je meurs. J'ai peur que... Attendez, oh, vous allez trop vite là. Créon avait raison, c'est terrible. C'est terrible maintenant à côté de cet homme, je ne sais plus pourquoi je meurs. Je ne sais plus pourquoi je meurs. On ne sait jamais pourquoi on meurt. J'ai peur. Non, Raissa. Il vaut mieux que jamais personne ne le sache. Mais seulement pardon. Alors je raye la fin et je mets pardon à la place? Oui, pardon, mon chéri. Sans la petite Antigone, vous auriez tous été bien tranquilles. Je t'aime. Sans la petite Antigone, vous auriez tous été bien tranquilles. Je t'aime. C'est tout? La porte s'ouvre et un garde l'emmène. Là, c'est fini pour Antigone. Maintenant, le tour de Créon approche. Il va falloir qu'ils y passent tous. D'ailleurs, un messager se pointe en criant « La reine! Où est la reine ?» Que lui veux-tu? Qu'as-tu à lui apprendre? Une terrible nouvelle. Du trou dans lequel on avait jeté Antigone, on entendit des plaintes. On fit rouvrir le tombeau. Aimon, s'étant laissé enfermer avec elle, pleurait Antigone qui s'était pendue. Il cracha au visage de son père, lui prit son épée et se transperça le corps. Je les ai fait coucher l'un près de l'autre. Deux amants au lendemain de la première nuit. Ils ont fini, eux. Le cœur continue. Il te reste encore quelque chose à apprendre, Créon. Eurydice, la reine, ta femme, en apprenant la mort de son fils, a posé ses aiguilles à tricoter, sagement, après avoir terminé son rang. Et puis elle est passée dans sa chambre pour s'y couper la gorge. Elle est étendue maintenant sur un des petits lits jumeaux. Et s'il n'y avait pas cette large tache rouge sur les linges autour de son cou, on pourrait croire qu'elle dort. Elle aussi? Ils dorment tous? C'est bien. La journée a été rude. Cela doit être bien de dormir.